Hero plan hero oi katangda agoi oi kahamda dol rok tini norong ni bagi kok tuma kaham sing tini kheti prazig rok tokma kosomni bisli rok bai music video khaimano review relainai agoi review senjago do nailainai video ni title lengkha boroi naithok tamo boroi hangkai men hangkai mono ang nong na tini asar songoi phunai borai ni asar borai asar ro hangkai ang tam tam mori khainai Jai pai khaba norong ni bagai boroi nong sinai ta na boroi borok rok khungke tabung ni simino nok ni borok rok bai hakchal slabdi ulo ani kok khnai ni nok ni borok rok kok ni kok ang nung bai hamjaglai kaijak na rok klai khe ano boda abo hinai kaina go siglak sini ni ama babu chela rok no batai tam sana nang jadu krung mangse kok hamya rok eba a hinai pung slab se maya na le phun no lok phano phatcha khai rnai ingya khe khorang 100 ni zero o bahai jani sogrei manus asukke kam ke khnadi norok tabuk je video naina naima nai pai norok kap phuru norong ni mokol tei muktei ni jaga hor tei jolima kokya khe I cholingo phai ano kadul haibaidi abon ongkha phaidi tabuk dol rok video naina bukhak ba khlai lai siwana Iko onglai ukha ti prazuk rok khangrai rok bai tai sanu sanuk jau kha naina nangya tei pai khawro no video MB bai drop si pa kosok tam ni asuk borok bai ba borok no ba asuk kha phurbai Koborung khano angla gubuino naismalia sini borok bai khaikele chuak arakma nungyada nini sakao kajagyada norok mo haingya khe norok ni bagai ang kobor waije chirikhok tongna nanggal khamoro norok ni thani video camera kre hingke na phaide ani thani magnano hai saja khebo hi dorga nangyanin camera chung norok no taibo se katal tubai phunuknai tabuk katal phaina naima hingke petla bohok simi 30 kg nongkhor jak jela mangse omo hairok da nayuki o borino bodok lamtei nayuki nuknorok mendra bina akol senaila tabuk no bsai bsano khibi oi khari phaidrop hai ani kokno puitu se engke thani youtuber utuk nai dik bsa khorok thamni buma bsai bsano khibi oi kubundo phani jela bai khar thangka hinei tabuk no nukjagano bo tabuk no nukjagano o cherep charap mangkhang teimo khe haike khnainare dei korean drama ni nayuki haima tongjak dikhna bo sak bini o photo bai hoda kainani photo no thepa oi sabo bisi naithok bo drbai di hingke angle hoda kainano no bo drnai mokhe jarai phuro bini lap pen goem bede go ksa oi goem bufangni klaijak am bagai kisa bini bokhorok borigna katal simi se phunungna phayo oro tai kunuya nungkhe oro tam khaise morajat nung jiraina bazaro punbo khorok phalnaya da tinikhe nung chukti no rei kabubai kha o khorok ni rokhe bangladesh ni second hand ri jura 30 টাকা khai paimano chumjak tam haike na siktong cameraman no da chana nai nung সুন্দরী মায়া খান তুই তোরে কত যে ভালোবাসি মই ও khana thoksu kan norong kan lei thung tei resap mani pon merek tei da resap o singer je nomna bulo film bo nai tei lei bo thung tei sengna tam phaijak na nai ma haike hener ka sa bo butei phaikya bono khenai layang bsai kap tei media o bono je nugui tongnai rok khangge kisa burik phangbu phango khawoi satrai soktong sokdi engya khe kolphano khaidi hinei lukurok no koi tongu bole abono sia oro se warik mugrik eng tongu tobo khoroksa borok sinijagoi kol khai rekha bsai no yang hi soi ko borom nai rok no se bo borok no phung aipre ni simi yang waisa ayang waisa mano nugui mo haima tongkha je oro boroni soi ko bor dol sa kes englai tongkha sa hinei hengke tai damsa khaitar khata bo soi ko borom nai rok no kol Nungkai sa boroi nai tho boroi Asa iko se boroi nai thok obo chaya ko hinmani boroi nai thok se boroi nai thok boro ya hindi ang bai baksa boroi buji khada tei waisa chaya hinnai la no son bulung mu phundinani tam gan sibai teisa kaham ke nai nai da boro chaya tong boro milia khurok ang tabuk jelano seila hingke cha jak no norok e amonota je bono boroi nai thok jak nai rok le kubui no lai phang ka bagai no ma theibayano Ani boka ka boini ni bagoi sini Mayu Ta mohai ngidang mun nam zungkhe narak tongmaya Tama musa to diba tola saka mana sikinu nakar baidi dolrogano ang soimayan bagese bahai ke khangrai kosok hek bahai rok bai musalai tonglai man khainu tei borok ni borok buri rok ni haike yakma rom kha Paikha abri tei yogyama tei yogye yakarya borok chaya sak yagra digi khe unglok buskang se khai tongkha tabuk ni simi omsuk gthei borok ni music video dunia ni top number 1 o klayu dolrok borok ni o video 80 টাকা ni budget che o bisingo hapnani ticket ni dam 70 টাকা thangkana borok 6 jon tei camera chaknai khoroksa hayada hangke tei 10 টাকা ba serikma bai khe borok shooting khaibai puri torkari bagai chalai khana asukno a 80 টাকা rang bobo cha phali aji jamase
asomsa sibuklok noromna nai furo music tam ma hai biang ni sokpaikha mane norok jana man khata siko boromnai rok get jora sokpaikha hinei borok bai katina bagai sinama rok godungma haike ganrei musake sibukrok dangei malai thangmano haita o ksaro borok dan step pokjaklai 40 minute haiba thaklaimase camera charge paina naikha hinei khnaoi relai khata waisabai abono borok ni maruti ksam start kahamke naya no oro phaina swkang 130 bar ma dagar laikha hinei tal khai phunuk yakhe bahai ke sawi manna baseng তোরে ছাড়া আমি যে আর থাকতে পারি না তোরে ছাড়া or zap mung no ang 1% phan bujia hai pa no na himi tongla borok no ma iko ta munglai abo ma sia hai o musa mung no phurungnai sabo hinu dol rok tam bono re sono mairong soi tong phur rok da yak ro mu soi tui hai enggan bela tinin bagai natai sanai na kho musuk busli rok no do akon tai ki sanai layan ta tai tam rok nglai kho Bagai simi khangdi khoilai di tabuk borok no sini kan mung chumung phano chumriyang na nangmani phatar haste ni borok rok nu khela jima singsang drop sung boisia rok lewan sungnai nu bele osela no tiprasa hinei no thu ungkha dolok trin bagam sungno ang tai malia kubui no abono norok video jaja khangke like redi je mansak like resirdi tei channel kotal final khongge khanadi subscribe khayawai ta thani kubui nang sai tongo subscribe khai de gopal subscribe khai di tabuk no tamang game thungmano banai tong subscribe khai di sikang ulo nung jesapano khai tong di jesapano tong di jespan nai tong di bulu jesapano abono hungke malai lai phinai kotal video o thangka do dol rok bye di prasa I vlog thum